والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي علومه في الدارين آمين. Syarat-syarat sah sumbahyang. Satu, mumayyiz. Artinya dapat membedakan antara baik dan buruk. Kakanak itu bilanya sudah tahu nang mana baik, nang mana buruk, itu bisa dikatakan namanya mumayyiz. Bilanya kada tahu lagi, berarti belum bisa dikatakan mumayyiz. Bahira, tahi dikacaknya, disuapnya, itu belum mumayyiz lagi ngarannya. Ada ulama madahkan mumayyiz itu kalaunya dibawa itu bapandir, inya manyahut, ditakuni itu menjawab, bapandir bisa, pintar, itu mumayyiz. Ya, kalaunya diumurakan tu mungkin sekitar umur 7 tahunan lah, ya, itu nyata mumayyiz. Munnya sampai umur 11 tahun kada tahu baik nang buruk, itu lain mumayyiz lagi, itu kakurangan. Jadi mumayyiz. Yang kedua, mengetahui keadaan sembahyang fardu. Yang ketiga, dapat membedakan antara fardu lawan sunnah. Jadi sumbahyang itu kita mulai takbiratul ihram sampai salam, itu mesti kita syarat-syarat sumbahyang itu di antaranya tahu antara fardu lawan yang sunnah. Jangan sampai yang fardu dipadahakan sunnah. Nah, kaya itu. Nang alih leh, kita nih sumbahyang, nang mana fardu, nang mana sunat tu musti bisa membedakan. Jangan sampai tapadahakan yang fardu sunat. Tapi bilanya kita meyakini semua perbuatan sumbahyang dari takbiratul ihram sampai salam itu jar inya fardu, nah, maka sumbahyangnya sah. Padahal kita sumbahyang tu ada nang sunatnya lah. Ada lah. Apa sunatnya? Membaca surah misalnya lah. Nah, sunat. Lalu inya meyakini sumbahyang itu semua perbuatan-perbuatan sumbahyang, misalnya apa? Duduk tahiyat awal. Nah, itu kan sunat tuh, duduk tahiyat awal. Pokoknya inya meyakini semua perbuatan sumbahyang itu ujar inya fardu. Nah, maka salatnya orang tersebut sah haja. Kenapa? Karena inya kada memadahkan nang fardu itu sunat, kada. Inya memadahkan fardu seberataan. Nang kada sah itu bilanya nang fardu dipadahakannya sunat. Nah, bilanya urang, kebalikannya, urang nang meyakini bahwasanya semua perbuatan sumbahyang itu sunat, nah, maka sumbahyangnya kada sah. Kebalikannya. Jadi kita nang balum balajar ni kira baik nang mamadahakan nang kaitu ja lah. Fardu berataan. Nah, misalnya tah, nya kada tahu, handak dipadahakan sunat, kalau pina fardu, lalu kada sah sumbahyangnya. Lalu jarnya fardu seberataan, nah, sahlah sumbahyang. Yang keempat, masuk waktu dengan yakin, itu satu. Yakin lah. Atau sangka kuat. Sangka kuat ini, iya jar kita uzan. Yakin itu 100%, kalau zan itu 75%. Jangan asal aja. Rasa-rasa kadap hari, sumbahyang ai magrib. Kadada keyakinan di hati, maka sumbahyangnya kada sah. Kenapa? Karena harus mengetahui masuk waktu. Oleh karena itu, kada kawa kita sembarangan. Bisa dengan matahari tenggelam misalnya, atau ada orang yang menjadi qadaan. Inilah, kita bahari ada kada sembahyang, kita bahari ada kada sembahyang isya. Nang dahulu tuh, nang lagi belum hijrah lagi. Wah, ini pang masih belum hijrah lagi. Dahulu-dahulu sembahyang isya, bahari sembahyang isya, bilanya nang kakawanan tuh hanyar sembahyang isya. Bila ada kakawanan di rumah aja parai dahulu. Wahini alhamdulillah anu hijrah dari kegelapan menuju cahaya terang benderang. Bahari kada belampu, ini belampu. Lalu inya sembahyang isya. Sembahyang isya adalah, nah, ternyata nang sembahyang isyanya tadi kikiraan aja. Dan ternyata lo luput jua, kada sah. Lalu sembahyang isyanya nang inya kerjakan tadi itu menjadi qadaan bagi sembahyang isya yang dahulu tadi. Menjadi qadaan, sah ai, cuma menjadi qadaan. Nang isya nang malam digawi ini belum lagi. Jadi ada teka-teki jar ulama. Urang ni ditahan selama 50 tahun. Ya, 50 tahun di penjara. Kada melihat napa-napa. Atau nya sembahyang jua. Inya ni sembahyang 50 tahun, sembahyang subuh sudah. Tapi sembahyang subuhnya di ketika terbit fajar kadzib. Kan fajar dua kali semalam. Ada fajar kadzib, ada nang subuh itu fajar apa? Shadiq. Kalau kadzib, nah ini kan kadzib sudah lah. Lalu inya selama 50 tahun itu ternyata sembahyang subuhnya di waktu fajar kadzib terus. 50 tahun tuh sembahyang subuh. Sah lah. Nah, nang menjadi pertanyaan, berapa kali inya mengqadha sembahyang subuhnya? Jawabannya, inya mengqadha sembahyang sekali haja subuhnya. 50 tahun sembahyang dalam keadaan subuhnya kada sah. Sudah dipadahakan bila subuhnya kada sah, inya subuhnya menjadi qadaan nang dahulu. Bila 50 tahun, berarti 50 tahun menjadi qadaan. Nang tasisa, nang kada sahnya sakali waktu. Jadi inya mengqadha sakali haja. Jadi jangan dulu kita handak banar tulak sudah, motor mahadangi, isya balum nih, isya balum nih, balum isya jar. Handak banar sudah tulak, lalu ai sembahyang isya banar dahulu, orang balum lagi, kada sah, maka kada sah. Itu urang nang sembahyang isya kikira masuk waktu, ternyata memang masuk waktu, itu jar padahakan kada sah untuk salat isyanya nang malam itu. Tetapi bilanya kada masuk waktu pang, makinnya ai kada sah. Bilanya urang kada baisi qadaan, mulai dahulu kada pernah tinggal sembahyang, maka sembahyang isyanya tadi bukan menjadi qadaan bagi inya, tetapi menjadi sembahyang sunat mutlak aja. Pahala ai lah. Cuma untuk sembahyang isyanya balum, balum. Penting kita lah nutup aurat. Aurat itu apa garang? Anggota tubuh nang wajib kita manutupnya dan haram kita memandangnya. Bila wajib ya tutup, berarti dilihati pang wajib jua, kajangan. Wajib jangan tuh, jangan wajib dilihat, kada. Wajib jangan. Di sini dipadahkan di kitab lain, aurat laki-laki itu, jar, bila waktu khalwah, waktu sendirian, itu menutup dua kemaluan, itu minimal. Bagus. Jangan kita di kamar mentang-mentang kadada siapa-siapa, di kamar saurangan, timbul aja guring batilanjang bulat. Kada bagus itu. Minimal basalawar. Nah, batilanjang bebugil, jangan. Jadi supan, awak banar udah. Masuk kuitan mah aja, kuitan kaya kakanakan ha, guring batilanjang. Kakanakan jua ya mah aja. Jakanya tuha pian kawinakan sudah ulun. Nah, itu secara halus tuh bapadah lawan kuitan, ulun sudah ada pilihan. Cuma pian mandar lagi balum hakun mangawinakan. Jadi menutup aurat itu tah. Aurat laki-laki sudah tadi. Oh, ada yang kena. Yang kelima, menghadap kiblat. Yang kelima, menghadap kiblat. Menghadap kiblat itu wajib. Hadap kiblat. Bila urang nang di Masjidil Haram itu musti langsung bahadap di Ka'bahnya langsung. Bila urang sumbahyang inya badiri atau baduduk, maka nang dihadapakan ka kiblat itu dada. Lah, bila urang sembahyang badiri atau baduduk, maka nang dihadapakan ka kiblat itu dada. Jadi seandainya sembahyang pang nang kaya ini nah, nah. Nah, Masjidil Haram. Nah, lalu mata ni kalilik, kalilik, nah, muha. Sah lah sembahyangnya? Sah aja. Kenapa? Walaupun muha kada menghadap kiblat, nang wajib waktu urang sembahyang badiri atau baduduk itu nang dihadapakan adalah dada. Jadi muha kada apa-apa. Cuma jangan aja nang kemantang bulih aja lalu nah. Nah, jangan dia. Kalau bibinian nah. Jangan. Jangan dia. Bilanya nang sumbahyang itu bahiring, nah, ini kan sumbahyang tuh ada badiri, ada baduduk, ada barabah bahiring. Nya kada boleh langsung batilantang lah, mesti dulu bilanya kada kawa badiri, hanyar baduduk. Jangan kada kawa badiri, langsung batilantang. Kanyanyamanan sumbahyang kaitu. Baduduk dahulu. Kada kawa baduduk, hanyar bahiring. Nang kaya urang mati di kubur. Nah, itu nang dihadapakan apa? Kalau badiri kan dada lawan dada. Badiri lawan, sumbahyang badiri lawan duduk itu dada. Kalau bahiring, maka nang dihadapakan adalah dada lawan muha. Kan urang garing, garing sudah nang stroke nitu nah, baduduk kada kawa lagi, didudukakan, liut sidin rabah, kada kawa lagi. Lalu disumbahyangkan, dihiringakan sidin. Ada nang mahiringakan, ayo. Jangan. Nah, tuh, itu nang dihadapakan muha lawan dada. Nah, situ ka kiblat lah. Nah, muha situ, nah, dada. Boleh muha batutup bantal. Bila batilantang, bahiring kada kawa jua. Bilanya bahiring, pokoknya pusing atau apa kada tahu, pokoknya kada kawa bahiring. Batilantang, hanyar batilantang. Nah, batilantang napa nang dihadapakan ka kiblat? Apakah dada? Dada kada kawa. Dada kada kawa. Dada mahadap ka atas. Maka nang dihadapakan adalah talapak kaki. Talapak kaki lawan muha. Kaya apa? Dibantali. Nah, jadi babantal tu bilanya batilantang. Nah, mesti babantal. Karena mahadapakan ka kiblat. Kita nih, mungkin boleh jadi kita kada manang kada. Cuma barangkali kita ada karaguan, ada baisi kuitan nang kada kawa lagi stroke. Pian sumbahyang ja, Ma ai, sakuasa pian, sini ulun mahadapakan. Nah, kaya itu. Kaya apa batilantang, ya sudah. Pian babantal sedikit, dibantali. Nah, itu pang. Atau di rumah sakit kan bisa diangkat sedikit ranjangnya, ya lah. Jadi nang dihadapakan adalah telapak kaki lawan muha. Itu tadi mahadap kiblat. Yang ketujuh, suci badan dari hadas besar dan hadas kecil. Suci badan dari hadas besar itu artinya mandi. Jadi wajib sudah inya. Maka bilanya inya nih sembahyang, bila inya nih sembahyang, ternyata kada baudu, tapi kada ingat, sah lah sembahyangnya? Kada sah. Pantasnya, tapi inya tatap diberi pahala. Apa pahalanya? Kasad inya sembahyang itu, bukan perbuatan inya. Nah, inya membaca ayat yang tadi, pahala jua. Cuma kada perbuatannya. Yang sampai kada ingat baudu. Biasanya urang nang kada ingat baudu ni kaya ini. Inya satiap tuntung mandi pasti baudu. Bilanya tuntung mandi baudu, tuntung mandi baudu, tuntung mandi baudu, langsung sembahyang, mandi baudu sembahyang, mandi baudu sembahyang, kaya itu tah. Lalu suatu kali mandi, imbah mandi ternyata apakah nang digawi atau dikiau anak kah, langsung kada, langsung baanduk, kada baudu. Lalu babaju. Nah, kabiasaan habis mandi baudu, habis mandi baudu. Nah, lalu langsung sembahyang. Nah, jadi itu tuh kada ingatnya. Bilanya ingat, sembahyang. Tapi kada baudu tadi. Nah, itu. Kemudian yang kedelapan, suci badan. Suci badan artinya kadada najis. Termasuk suci badan itu adalah nang di dalam hidung lawan di dalam muntung. Itu musti. Jadi misalnya kita muntung tu badarah, jangan dibiarakan. Kumur-kumur dahulu, kita buangi dulu najis nang di dalam muntung, karena darah kan najis. Lalu kita sembahyang itu kada mambawa najis di dalam muntung tu. Kumur-kumur dulu. Atau di hidung. Nah, oleh karena itu kan bagus kita baudu itu bakumur-kumur, membuangi nah najis tu di dalam gigi, sarabanya kalau nya ada najisnya. Nah, jangan dibawa sembahyang. Di dalam hidung sama, sama jua dalam hidung termasuk. Pakaian, suci pakaian sama, suci pakaian. Tapi baju, kupiah, nang di dalam kantung tu hati-hati kalau pina ada najis. Kemudian apa nang dibawa itu termasuk harus suci jua, bukan baju haja, tapi apa nang kita bawa di dalam baju itu harus suci jua, harus suci. Munnya tabawa najis, walaupun baju kita suci, tapi nang di dalam kantung ini apa misalnya najis, maka kada sah sembahyang kita. Pikirakan kita apa kalah nang benda-benda tadi. Dan tempat dari najis yang tiada di, apa tuh? Dan tempat, itulah, ulangilah. Suci badan, pakaian, dan tempat dari najis. Gitu. Tempat itulah, maksudnya tempat nang suci itu tempat nang bila kita sumbahyang itu tajapai najisnya. Nah, itu maksudnya. Mun kita ini sajadah, nah, sajadah. Lalu kita cicak di sini, tapi kada kana, kada apa-apa nih tuh. Itu kita nang cuci tempat itu nang bila kita sembahyang, mengapa ngarannya? Bersentuhan badan lawan pakaian kita lawan najis tadi. Itu ngarannya kada suci tempatnya ngarannya. Yang tiada dimaafkan, dari najis yang tiada dimaafkan. Aurat. Tiga lagi. Habisakan sini. Aurat laki, nah, ini tadi masalah aurat. Menutup aurat lah. Aurat laki-laki antara pusat lawan lutut. Pelipis jeans yang panjang tuh, cuma barabit di sini. Ada. Nah, itu batang paha tuh aurat. Batang paha tuh aurat. Jangan dianggap remeh itu. Aurat. Mun bibinian pang tuh, bibinian tuh makinnya nih lalakian dulu. Makinnya. Jadi jangan tanya. Jadi sembahyang, misalnya kita kadada beisi baju, tapih aja. Gulungkan sampai ke atas, ke dada, nah, nah, ke dada. di bawah lintuhut, sembahyangnya sah. Ini minnya kadada baju, mun baju ada haja, cuman handak nang kaya itu, kada bagus ngarannya. Kada beadab ngarannya mahadap tuha. Supan. Hanya nang salawar jujun, nah, kapanasan, nah, sembahyang kaya itu. Jangan. Munnya kawa kita baju sembahyang tu khusus gasan sembahyang jua. Urang bahari tu di dalam kitab tu ada dipadahkan kisah bilanya baju sembahyang itu kada dibawa ka WC. Baju nang bakas ka WC itu kada dibawa gasan mahadap Tuhan, maksudnya sembahyang kada. Saking urang nang mangkhususakan baju gasan sembahyang, luar biasa. Mahadap Tuhan tu kada sembarangan bajunya, supan kita. Mun kawa jangan baju-baju kaus, baju-baju nang partai, pakai maras urang di belakang mambacai nah. Bacai. Apa, betulisan di sini. Mun kawa ditutupi napa kah? Biasanya ada jaketnya urang baju sementara. Nah, jaket ditutupi. Nang betulisan nang begawi tu nah. Bisa jaketnya sembahyang. Jadi kada baca urang. Jauhi tulisan-tulisan itu. Bahkan ada mendengar ceramah dari, ya, dari Habib Burhan, sidin ceramah di langgar kami. Sampai-sampai sidin tuh merek tapih tuh diberi sidin nang sini, apa ngarannya? Itu dibuka supaya apa? Supaya urang jangan tabaca tulisan itu. Apa, gajah dangkak misalnya lah. Iklan. Gajah duduk rancak dah lah, gajah dangkak. Nah, baiknya tabaca gitu. Jadi balik sidin, balik sidin itu mengurangi. Jadi aurat kita sudah tahu, jadi jangan lagi dipakai langsung hadap ke sini. Di rumah bayang tuh. Kemudian aurat perempuan dalam sembahyang seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan zahir dan batin. Jadi aurat perempuan tuh seberataan kecuali muha lawan dua tapak tangan zahir dan batin. Nang ini, nah ini auratnya nih. Oleh karena itu, hati-hati sembahyang. Bilanya mukananya tuh pian longgar, bilanya dimakan itu bisa tertarik. Nah, lalu kelihatan aurat. Bilanya bibinian tuh mukana kada batalangkung, itu kadang-kadang bilanya rambutnya tuh handap bisa mencucuk mangaluar pada mukana. Kaya kita nih lah, tutupi nang belubang-lubang dah lah, nang belubang-lubang nih dah. Ya Allah, Ustaz Arifin Ilham. Itu, nah, itu kan tambus kadang-kadang rambut bisa keluar. Itu kan bakal keluar tuh cungut. Hati-hati. Jadi kita keluar itu. Nah, itu aurat. Bilanya kada betelakang tuh kan bisa tambus tuh. Atau ini takeluar pada mukanya di sini nah, rambutnya. Nah, itu jangan. Karena aurat. Kemudian pekerjaan dalam sembahyang terbagi tiga. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman wal istiqamah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa akrimna bil hilmi wa zayyinna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.